East Broadcasting Company, Philippines. In Mega Manila through 702 DZAS AM, Agapay ng Sambayanan, and 98.7 DZFE FM, The Master's Touch. In Santiago City, Isabela, through 1143 DZMR AM, Missions Radio. Legazpi City, Albay, Care 104.3 Tiway FM. And Quezon, Palawan, 106.3 DZRK FM, Radyo Kapitbisig. In Tacloban City, 97.5 DYFE FM, Unang Tugon ng Pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS AM, The Sweet Voice of Salvation. And Cebu City, Up 987 DYFR FM, Life Changing. In Cagayan de Oro City, 103.3, The New J, DXJL FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR FM, Radyo Gandingan. Koronadal City, 1062 DXKI AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE AM, The Good News Radio. And also through our online streams and mobile apps. FEBC Philippines. Until all have heard. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyo sin Kawman. In pagkasimaun, bang ta paawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyo sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, de ustedes Radyo Comunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikar, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayon. Biya' da man hangka langgung. Magtulung-tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan. Sama sali' da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal. Magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang kukuyagin katan. Misan ginisan bangsa bang ta. Biya' da man hangka langgung. Misan ginisan bangsa bang ta ayun. Biya' da man hangka langgung. Misan ginisan bangsa bang ta ayun. Biya' da man hangka langgung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Time check, waktu ta manga tuwan, manga dayang, lisag 10 na, iban da 4 minit, ha mayan natu' ini 10:40 in the morning. Assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Buenos dias, Ciudad de Zamboanga. Maayung buntag, maayung adlaw sa inyung tanan. Masi-masi ra kamu isab nagdurungug dii ha 1116 DXAS, your community radio. Aku hi Tumubin. Yari in program ta Radyo sin Kawman. Marayaw, malingkat adlaw, mahinaat isab pa katantan binaybayan, labi na, especially, no, ha manga nakamonitor, nagdurungug biya' yaun, dayng sin kaina mahinaat pa, no, from ini dayng ha lisag 5 sin mahinaat sampay pa bihayaun, sampay pa gana-gana isab ini lisag 6 sin mahapun, no? Yan in isab in broadcast ta, manga tuwan, manga dayang. Siyempre, in Far East Broadcasting Company, in the 1116 DXAS, your community radio, kayman tag-7 tahun na, no? Labi na ini kayman tahun, 57 years. No? So, ya, biya' da isab kita ka amu laung niya lugay na rin ha media, no, ini amun ha manga programa ta. Siyempre, minsan biya' yadtu isab, yaun marayaw, malingkat, buenas, good morning din po sa ating mga kabarangay, sa mga kabaru ha media. Amun laung ta, way isab pagbati' laul, no, maghatud sin amun manga, sin manga update, no, sin manga news, sin manga amun laung ta tulung iban tabang amun marihil. Oo, pakaniya-pakaniya isab, yaun amun ini manjari ta. Ha, sambat pa sin Tagalog laung niya mapagsilbihan. Iban kita mu isab bagay na, o, yaun amun hambuuk ini hinang, bang hinang in pagbisarahan, siyempre, no, amu laung niya malaul, di ba? Iban daakun kita, no? Daakun kita bang unu in hinangun ta. Pero kaya' tamu isab yaun na ini ha waktu, iban laung niya sa panahun na medyo laung niya mahunit, ha, amu laung ta biya' taga hunit da isab in mami' kita hinang. Ha, laung pa nga nila, no, ayaw kaw laung niya, subay kaw laung niya ini bukun mapi' ha hinang, no? Dapat hindi ka mapili sa trabaho. Pero, kaya' tamu isab ba yaun, ini hambuuk pa hambuuk, ha tau isab, nagdurungug biya' yaun. Awn kita kaingatan, amu laung niya expert, minsan amu laung niya pirungun in mata mu, expert kaw ha hihinang mu. Di ba? May mga tao din na alam na alam nila sa sarili nila mismo na magaling sila or expert sila sa ginagawa nila. Ha, yaun, na depende ra kuman bang isab hawnu atawa unu in makaya. Ha, yaun, sa' laung niya, awn kita kaingatan. So, yaun, in amun di' kita magpi' hinang, amu, awn kasi manga tau na di' sila maka-operate atawa di' sila makapagtrabaho, di' sila makahinang, bang wayruun amun umiban atawa dumaak kanila, no, magdaak kanila. Sin way kun kiyan tabisya or tamanda, tiene, awn manga tau or tiene bes, no, tiene manga hente, ansina klase, amun dapat awn ini mag-guide kanila. Sa' awn da isab tau na minsan wayruun niyan, no, amun mamayta' bang unu in hinangun, kaingatan nila. Di ba? Kaingatan nila in amun pasikut-sikut, kaingatan nila bang biyadiin nila hinangun. So, amu yadtu in manga tau laung niya, ini bukun sila mapi' ha hinang, pero sila in, bukun sila mapi' ha hinang sa' pi'un nila unu in hinang, amun kaingatan nila ini hinangun. Di ba? Bukun kita, biya' ba ini, sawpama ikaw, hambuuk kaw painter, no? Amun maingat kaw laung ta magpintura, no? Atawa mag-drawing. Sawpama lang, ha, biya' yadtu, no? Maingat kaw manga maghinang design. Ubus daakun kaw isab laung ta daakun kaw magtahi'. So, bihaun, kaingatan mu, no, minsan laung ta isab mabiya' kaw maghinang, pero in hinang magtahi', di' mu kaya. Kasi dugaing in expertise mu. So, kahunitan kita. Ha? Awn kasi, awn waktu, no? May time kasi na bakit tayo nahihirapan? Mayta' kita kiyahuhunitan ha hihinang ta? Kasi nga, bukun yadtu in kabayaan ta. Iban bukun yadtu in expertise ta. Hangkan na awn kaibanan tau, di ba? Kakitaan mu, bang ikaw in kumita' sin hihinang niya, mahunit. Pero bang mu siya kita-kitaun biya', wayruun da kaniya, no? Parang chicken lang para kunili, no? Amun na chicken lang, madali lang para sa kanya. Sa' bang ikaw na in pahinangun, ini mahunit. Hangkan na nga, no, pa manga kabagayan ta isab, no, kabarangay ta. Manjari kita mamichara. Labi na bang ha unu in usaha atawa unu in hihinang sin tau. Sa' ibut-ibut laung niya, no, amun ha pagbichara ta, ayaw ra tuud makasubra. Kasi baka bang ikaw na in hibutang atawa kaymu pahinangun, baka di' mu kayanin atawa di' mu laung niya mahinang. Ha, in hihinang niya atawa in hihinang nila. So, shout out, ha, pa manga nagdurungug isab katu'taniyu yan, himuhundaw-hundaw Tandawan, nakamonitor sa program ha adlaw Isnin ini, pitsa 24. Yari na isab in program ta hangkajam iban tunga' yaun, manga tuwan, manga dayang, amu laung niya, ha, program Radyo sin Kawman. And siyempre, isab ba, ukab in cellphone, in text line ta isab, no, pa manga mabaya' mag-text, i-text niyu sadja in RSK space ngan iban sin location bang kamu hawnu atawa laung ta ini hawnu kamu nagdurungug ha manga waktu ini. Sa'bu isab laung ta manga himuhundaw-hundaw Tandawan, nagtitimpla sin kahawa kiyakatasan, atawa susukalan. Ini sa'bu himuhundaw-hundaw Tandawan, ha, ini kimikita'-kita' isab sin manga maglalabay, atawa yan ha lalabayan. Dimurungug isab naka-open in radyo nila dii ha Radyo sin Kawman. Yan, hi-text niyu sadja isab atawa hi-send niyu pa cellphone number ta duun ha ini 09162966625. Okay, 0916296 6625. Bang awn isab laung ta manga request atawa awn biya' manga feedback, awn biya' manga comment. Gana-gana isab ha topic natu' taniyu, no, malingkat marayaw isab amun manga pila adlaw isab naka ini pamasyal-masyal, nakatibaw, nakabisita. Oo, yan isab, no, magsukul ha manga kabagayan ta, amun way pagbati' laul, ha, ini imi' iban ima' abay timatambay isab. Laung niya amun, awn kita topic, no, ha manga sulat-sulat dayn kan bagay, katu' taniyu pasampay dii isab hipalabay atawa dii piyalabay, no, ha programa ta. Alright, siyempre manga tuwan, manga dayang, ha, ini adlaw Isnin. Kamusta kamu isab, ha? Maunu-unu in waktu. Alright, siyempre. Amun laung niya yan. Ha Facebook da isab, ha, awn kita Facebook account, no, atawa Facebook page. Amu in 1116 DXAS, Your Community Radio. Ha Facebook page, no? Manjari niyu hi-search isab yan ha social media. Alright, siyempre, muna-muna isab, ha, magsukul kita, no? Aku malaggu' pagsarang-sukulan ku na isab magbalik. Yan isab kita amun nakabalik, kiyaukaban na isab, amun kiyarihilan sa waktu. O, kaya tamu mataud tau in manjari. Mataud, no? Kaya tamu ha, hawnu kita biya' yaun, no? Saan tayo ngayon? Maraming tao, no? Or maraming pwede na amu laung ta manjari lumingkud atawa hinangun in hihinang ta. Ha, bunnal niya, no? Kaya ta minsan hisiyu amu laung niya. Amu yan in magdā katu' na yaun kakitaan ta in halga' sin unu-unu awn kita. Bukun pasal sin amu ini liyalaggu' ta yadtu. No, hindi naman dahil sa, kumbaga, yun, doon na natin, no, amu laung niya mahinang kita abbuhan, di ba? Atawa yaun mahinang kita tau laung niya takabbul. Kaya tamu isab ba, hambuuk, no, hambuuk ha manga makapagpatumtum katu'taniyu na ini sambat ku nga, awn tuud manga hinang para katu'. Bukun kita mapi' ha hinang, ha. O, ini, bukun kita mapi' ha hinang. Sa' kaingatan ta, kaingatan mu, kaingatan ku, alam na alam natin, no, bawat na nakikinig ngayon, awn kita tuud expertise. Di ba? Awn tuud kita expertise, no? Tiyanigat kita expertise. Aw, amun biyansabigat kita, no? Amun kaingatan mu tuud bang biyadiin siya hinangun. Sa' yaun, awn lang time atawa awn lang waktu na palabayun kita, labi na isab bang hawnu kaw biya' yaun, no? Especially ha manga nagdurungug, siguru unu in hinang mu atawa unu in iyuulinan mu biya' yaun, ha piyaghihinangan mu. Kaingatan mu yan na ini mataud tau na manjari. No, minsan in amun hawnu aku biya' yaun, mataud tau manjari. Mas maingat pa dayn kāku' ha bang unu in hinang ku biya' yaun. Amu yadtu in, kaingatan mu bang biya' yadtu in ha pikilan ta, atawa bang biya' yadtu in tiyatali' ta. Ini mahunit hindi mu pagsarang-sukulan. Atawa mahunit yung hindi, mahirap, no, ang hindi mo, kumbaga, pasasalamatan. Labi na in Tuhan, ha bang kita hawnu biya' yaun. Kasi mataud, mataud sana in qualified atawa pwede, ha, huminang atawa hinangun in hawnu kita biya' yaun. In hinang mu, ha, ini biya' yaun na pila tahun na kaw duun ha piyaghihinangan mu, pero bang mu sadja kaingatan, ha? Hangkan na nga laung nila, kita ini, amun manga nag-uusaha atawa naghihinang, day, bunnal niya, no? Day da kita manjari gantian. Lahat tayo, no? Katan kita. Ha? Dayng ha kababaan sampay madtu pa kataasan, atawa dayng ha kataasan sampay mari pa kababaan. Unu-unu in klase sin position awn kita. Hangkan na kakitaan mu, ini, sawpama, hi kuwan laung niya. Ha? Hi Utu' Bin laung niya in head sin hambuuk opisina. Pagkunsum ini bigla' laung ta, no, unu in nag-happen kaniya, di' na kaya maghinang. Ha, siyempre, masusa kita. Ha, atawa masusa aku. Pero pagkunsum, ha, ini in mismu opisina atawa in company, lumawag yan tau para lumingkud atawa para tauhan in posisyon. So, hati niya, lumawag na magtuy ganti. Ha? Lumawag na magtuy ganti. Bang hisiyu in manjari lumingkud, mag-operate. Ha? Kasi di' pwede. Di' pwede wayruun mag-supervise. Di' manjari wayruun amu laung niya supervisor sin position yaun atawa sin hinang yaun. Ha? So, hangkan na, ini ayaw ta isa kalupahan na, ini amu timalingkat hambuuk ha manga patumtum isab. Hangkan na hawnu kita, saan man tayo, no, yung bang huwag natin kakalimutang pasalamatan, no, in Tuhan, ha amun piyangandul niya katu', ha, ini mataud in expert, sa' kita in piyangandulan, kita isab in dihilan, so pagsarang-sukulan. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, lisagang po, iban kayman, tag 4 minit ha mayan natin niya. Okay ra kamu isa, no? Ini pila adlaw, nakapamasyal-masyal kita. Magsukul na isab, no, ha ini manga kapulisan, pila adlaw, no, atawa awn isab manga panaw namu'. Ayan, no, na-invite atawa nataabit kita isab ha manga program sin manga kuwan ta, no, sin manga ka-partner ta isab duun ha RMFB, oo, duun isab ha ini laung ta RSAP, no, ha Mercedes, ayan, no, especially isab ha manga officer, no, kanda Sir Ortega. So, gana-gana mahapun na, dungugun ta atawa dumungug kita isab sin update. Yan, no, ha manga update sin manga kapulisan ta, gana-gana mahapun, lisag hambuuk iban tunga'. Duun isab, no, in iban ta duun hi Sir Jason Mahinay. So, gana-gana mahapun ini mag-continue, no, mag-monitor para ha manga update, para ha manga ini news and kuwan nila isab, ha manga program sin PNP. Pero bihaun, ha adlaw ini sa, ini malingkat atawa marayaw isab, no, kapagbisarahan, kapagistoryahan ta, labi na ini bunnal-bunnal sa tuud busy kita. Iban bunnal-bunnal tuud na, laung niya amun bang hisiyu in daran mu mag-abay atawa mahinang mu laung niya, no, bagay atawa makapag-agad-agad kamu. Iban kasi minsan kita pakain. Ha? Minsan kita pakain, labi na in ha hambuuk hula' atawa in hambuuk laung ta lugar. Ini biya' sin Zamboanga, no? Ini in Zamboanga atawa duun ha Ipil. Oo, yaun na biya' last pila bulan na, no? Nakabisita kami isab pa Ipil, in Team DXAS, no? Bakas kami nakapa-Ipil. Bang kaw siguru ha manga biyahero atawa manga daran-daran sa maglabay, maghapit ha Ipil, di ba? Bang mu ma-observe in hula' yan, ini inut-inut na, no? Simasambu isab, unu in pag, anu, lambo, lambo, no? Sa Bisaya, ini mataud na manga improvement, no? Ha pagbalik-balik, paglabay namu' isab ha Ipil, hambuuk tuud ha manga na-observe ku, no? Ini in pag-improve. Awn manga nagkapinda na, awn manga ba'gu. Yaun, di' lang aku sab sure, ha, sa' yaun kita' ku, awn yadtu patta'. Biya' ha Ipil, awn na siya kuwan, no? Awn na traffic light. Oh, ini hi, mangayu' kita update isab para siguru shout out, hello, good morning duun, buena sa manga nakalabay, nakahapit ha Ipil. Oo, di ba? Awn na, di ba? Awn na manga ini ba'gu improvement. No, kaya tamu isab, minsan ku pakain. Biya' sin Zamboanga, no? Ini pila tahun tagna' yadtu, awn tuud manga lugar, bukun siya matau. Oo, bukun mataud tau. Ha? So, pero bihaun, no, minsan ku pakain. Ha? Makuan na tuud, di ba? Amun mataud na tuud tau. So, minsan kita laung na pakain, no, ha bay, ha hinang, ha kawman, ha? Ini awn sadja kita mara mag-agad, awn sadja kita ini, siyempre, no, iban, atawa awn sadja tau. Ha? Ya, ini, awn kaibanan, awn manga, so, klase-klase. Di ba? Minsan kaw pakain, awn tau. Awn marata mag-agad, awn marata ini, awn iban ta. Awn sadja tau. So, depende ra kuman, ha, in manga tau ini, in pangasubu, unu ba, makatabang, timatabang kaymu? Atawa ini, makalaul? Awn kasi manga, di ba? Awn manga tau. Bukun, kita' mu, ha, bukun yadtu isab mangi' in atay ta kanila, atawa madugal kita kanila. Sa', awn kasi tuud manga tau na di' kaw mabaya'. Ini, ha, bukun yadtu siya, di ba? Bukun ini taga dugal kaw ha tau yaun. Sa', di ba, biya' ba pagkaun? Bukun sa ukat na di' kita mabaya' sin pagkaun, hati niya, way laung niya pagsarang-sukul kaniya. Di ba, minsan kasi, no, hindi porket ayaw mo sa pagkain, eh, hindi ka na thankful. O, bukun, amu laung niya, di' kaw kontento, bukun. Ha, awn lang tuud manga, siyempre, awn manga pagkaun na di' mu manjari kaunun atawa hindi mu talaga kinahiligan atawa bukun tuud siya para kaymu. Ha? Oo. Sa' bukun yadtu hati niya, amun bukun kita, ha? Bukun kita amu laung niya nagsasarang-sukul. Oo. Ini, bisan manga badju', di ba? Magsukul kita, sin awn kita mausal badju', awn kita mausal sapatos, ha? Ini, sa' bukun yadtu hati niya na di' kita maingat magsarang-sukul. Bukun. Oo. So, biya' da isab tau. Ha, yaun, awn manga tau, mabaya' kita sila in marata mag-iban, mag-agad. Pero awn isab manga tau na di' kita mabaya' duma mag-agad iban sin sila kasi ini, amu laung niya, mabug-at ba laung niya automobile, no? Mabug-at bang sila in iban. Di ba? Awn manga biya' yadtu. Sa' way yadtu kuwan, ha? Way yadtu laung niya pagngi-atay atawa madugal kita ha tau yan. Wayruun. Pero in sambat pa di, awn waktu, awn manga tau makadihil katu', kuwan, no, di ba, kasawahan, tabang, awn isab kaibanan amun makalaul, makapabug-at. Ha Tagalog pa laung niya, no, pabigat. So, yan in manga, amu laung niya, pagbicharahan ta, no? Pag-istori-istorihan ta isab ha lawm sin hangkajam iban tunga' yaun, ini dii ha programa ta ha adlaw ini. Okay? Pero misan biya' isab ba'gu yan, ha? Oo, yari na laung ta manga pila ka langan isab, no? Langan-langan, nagpahangin-hangin ha adlaw Isnin. Sa' bu kamu isab laung ta mahundaw-hundaw naka-monitor ha program. So, yari laung ta muna in pila ka langan. Okay? Magbalik in program, manga tuwan, manga dayang, dii ra. Isa ha way pagmiskin, way pagdayahan, Radyo Singkoman ha 1116 DXAS, your community radio. Standby, magbalik isab in program. Ayaw laung ta ini magpinda, unu ba yan? Channel? Ayaw magpinda laung ta sin station. Balikan ta kamu pag-ubus sin pila ka langan. So, standby. Yari sa laung ta hipasampay ku na. Pakatantan binaybayan. Alright? So, ayan, sige. Okay, yari in manga kalangan hipasampay pa katan. Magbalik in program, Radyo Singkoman, standby. DXAS 1116. Narito po tayo ngayon sa pinangyayarihan ng isang sunog kung saan hindi pa rin naaapula ang apoy. Kasama natin ang isang fire marshal para magbigay ng update. Sir, saan po ba nagmula ang sunog? Batay sa inisyal na ulat, nagsimula po ang sunog na ito sa naiwang nakasaksak na rice cooker. At mabilis na kumalat ang apoy dahil katabi ng rice cooker ang kurtina na isang flammable material. Mayroon po bang naiulat na nasaktan sa sunog na ito? Sa ngayon ay wala pa naman. Yung mga nakatira kasi sa bahay na pinagmulan ng sunog ay umalis kaya ligtas naman sila. Kaya po, paalala ho namin sa lahat ng mga nakikinig ngayon, huwag niyo pong iiwan na nakasaksak ang mga appliances sa inyong bahay. Bago po kayo umalis, tiyakin pong patay ang lahat ng appliances ninyo. Yun lamang po. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. Naku, lowbat na naman 'tong cellphone ko. Charge ko na nga muna para makapag-reply na ako kay crush. Eh, ang dami ko na namang assignments. Mauubusan na ng battery 'tong laptop ko eh. Mai-charge na nga muna. Hala, hindi pa pala ako nakakapagplantsa ng uniform. Makapagplantsa na nga muna ngayon. Bakit nakapatay yung TV? Championship game ngayon. Baka hindi ko mapanood. Mabuksan na nga 'to nang maantabayanan. Aba, mga anak, ano ba ito? Bakit punong-puno na itong saksakan natin? Naku, bawasan nyo nga yung mga nakasaksak dyan. Baka ma-overload ang ating kuryente. Naku, baka masunugan pa tayo niyan eh. Sa susunod, huwag i-overload ang mga saksakan, ha? Mabuti nang nag-iingat para hindi tayo mapahamak. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha Labayan. Rampa mu indah pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu ha Tandawan. Ampa ta kaw indah di' pagkalupahan. Alright, time check, manga tuwan, manga dayang, isab ba, 5 pa tag-isab iban 10 minit, hamay natu' ini, okay, no? Yari kita nagbalik ha program ta, Radyo sin Kawman, yadtu isab in pila kalangan, oh, hambuuk, ampa isab hambuuk kalangan, ha? So, yan, kamusta? Okay, okay ba in datung sin signal ta mawn, no? Kasi awn kaibanan ini lugar, mabaya' namu' isab yan hi kuwan. Unu in pagtawag yadtu, i-monitor atawa hi-check. Kaya tamu ini awn katan biya' yaun na in manga radio station, no? Ini bang mu kakitaan atawa bang niyu pagkarungugan isab awn manga kaibanan katu', no? Ini diyadayaw, under repair. Siyempre, kasi in manga poste, ayaw pakaisa laung ta in poste sin manga radio, no? Minsan in manga poste sin manga ilaw biya' yaun. Biya' sin Consum ba yadtu, no? O, Consum, ini awn manga lugar, biya' di katu' ha Veterans ini Avenue, biya' update ka, ina, no, manga pila jam yadtu, awn na 4 hours, no, 7 hours, atawa 3 hours. Ini magdayaw sin manga poste, no, gantian na in manga old, manga poste, gantian na sin manga ba'gu, para ini, siyempre, amu, last week, di ba, duun ha Seaside. Oo, hangkan natu' yadtu medyo ma-traffic sin last week, no? Kasi awn manga naligad. Naligad yadtu na manga poste, di ba? Hangkan na, malingkat tuud, minsan in manga kapanyapan ta, no? Ha bay, ini, siguru, bukun isab adlaw-adlaw, di ba? Oo, bukun din isab laung ta adlaw-adlaw, pero amu laung ta, di ba? Ini tabiya' isab ba, bukun man mangi', no, ha manga panyap iyuusal ta yan, amu, siyempre, awn siya magkarihil katu', no, karihilan kita sa ma-relax kita, atawa makatabang isab ha paghali-hali ta. Sa' subay minsan na sa biya' yadtu, no, dapat din, kaya nga tayo nagpapahinga, no, para ma-recharge o para magkaroon din ng, magkaroon ng panibagong lakas, no? Pero minsan kasi yung panibagong lakas na liyalawag ta, no? Amun ba'gu isab makahali kita, karihilan kita ba'gu kusug. Awn kasi time, di ta pag-usalun in kusug yadtu. Oo. Ha, ini gam man, mataud na in hali, pero kulang in laul, hangkan na, ini mabiyaksa na in baran ta sin, unu, sin relax. Ha? Way na laul. Di ba? So, the more laung niya humali kita isab, supaya isab kita awn hinangun, atawa awn da kita isab subay ini hikuan. Amun talusun. So, hambuuk na duun in, sawpama lang, no? Sawpama lang isab. Amun manga, ini, awn kita manga check-checkun, di ba? Ha baybayan atawa ha lugar atawa ha puwesto, di ba? Something, biya' sin amun ini, yan, manga naghihinang laung ta ha manga Zamcelco, di ba? In kuwan nga, no? Yung manga ini, oh, di katu' ha Zamboanga, ha, in manga internet provider, yan, no, manga company. Kamusta na in manga kuwan nila? Ha, in manga wirings. Oh, in manga, unu yan? Manga kable. Oh, marayaw isab, ha, biya' ini way na kita agun pagkarungugan, no? Wala na tayo masyadong naririnig na aksidente dahil sa mga kable. Pero awn pa rin manga ini wire atawa manga cable, manga kable na ini kagunahan pa rin isab uturun atawa dayawun atawa mumusun, no? I-arrange. Pero, di ba? Kasi nga, ini subay awn pagtawag nila amun monitoring, iban sin amun laung ta hi-repair. Oo. So, biyadtu da isab, ha, hangkan na kabayaan namu' isab duun pa manga nagdurungug, labi na ha radio, no? Kamusta in signal namu', no? Mabaya' namu' isab laung ta ingatun, atawa dungugun isab in update dayn kaniyu. So, bang kamu laung ta awn ini time, no? Oo, maka-text kamu bang kamu bukun da busy. Yan, so hikuan lang, ha, hi-update niyu kami mari isab ha station. Yan in cellphone number ta, no? 0916-296-6625. Ayan, no? So, buenos dias, Utumubin, and unu ini? Ayan, oo. Happy anniversary. Oo, ayan. God bless sa ministry at sa DXAS family. Oo. Alright, so yari isab, ha. Thank you. Oo. Yan. Hello, good morning duun ha Hamid family, no? Duun ha ini Hamid residence isab. Hello kay mother, no? Iban siyempre, yan, buenas, good morning po sa ating mga kabarangay, no? Mga team DXAS isab duun. Nagpe-prepare sin kuwan yan, no? Sin hambuuk ha manga the best. Oo, yaun iban masarap na pang-breakfast, no? Tuwing morning. Yan isab, no? Amun sati. Alright, yari isab, ha. Good morning, no? Utumubin, kamusta? Oo. Long time no hearing. Yari na kami isab nakabalik, naga-monitor kaymu. Nagdurungug isab ha programa mu. Request kami kalangan suratan. Alright, so siyempre magsukul isab, ha. Oo, yari din. Awn pa text isab dayn kan 9699, no? Hello, Utumubin. Marayaw adlaw kaymu. Mag-request aku song, Sumping Pula. Hipasampay ku kanda Hadja Rahma, Hadja Anonymous, Miss Palma, Yang and Megs, dayn kan Kanel, sin Barangay Campo Islam, Daira sin Zamboangan. Magsukul. Tuhan na sadja in makaingat in sakit sin pangatayan. Pangayuun ku na sadja. Okay, yadtu isab, ha, so magsukul, ha, yaun na pa manga kabarangay atawa pa manga kabagayan ta. So, ayan, pa manga nagdurungug isab, ha, yari kita nagbalik ha program, iban siyempre ha topic natu' taniyu isab. Oo, ini, kaingatan mu, ha, yaun, awn time, mapasu', no? Mapasu' na tuud in hula' atawa in weather bihaun, no? Hangkan da isab awn time ini apektado in kita, no, tau, kasi amu laung niya, siyempre, no, makangi' da isab parasahan. Ha? In sobra pasu', di ba? Ini kita mu pila adlaw bagay, ha, yaun Ini bukun basta-basta. No, hangkan na nga yaun mabaya' kita isab magpatumtum ha manga kaibanan, pero kaya mu ini sambat pa, na utu mu bin unu ba in mahinang ta. Ha, bang in hinang in usaha na yaun ha kaparatan suga. Ha, ini kaingatan mu, di' ta siya magkatali. No, amun, di' ta siya matali kasi way ta kikita'. Di ba, minsan kasi hindi natin naiisip. Kaya nga, no, amun pagkarungugan ta in kaibanan, di' nila kita kahatihan. Pasal sin, way nila kiyakikitaan in hunit. No, hangkan na nga, bunnal da isab, ha manga amun, awn manga nag-uusaha, no? Awn yan time, bukun sila overprice. Oo, no, bukun yan laung ta mahalga' tuud isab in manga dagang nila atawa in diyadagang nila. Gaid amu mahunit lang tuud in pag-usaha nila. No, atawa in pag-usaha ta, awn time. Pero kita mu, mayta' baha' laung niya, no, awn waktu, mahunit tuud, awn tuud manga tau na mahunit mu laung niya pakisamahan. Atawa di' kaw tuud mabaya' na in sila mara mag-agad atawa mag-iban. Ha? No? Ikaw ba klase tau na ini mabaya' sin suukan atawa liyalayuan? Oo. Ha? Anong klase ng tao, no? Ikaw ba ini, iban unu in kabayaan mu, no? Siguru, ha manga nagdurungug, bang mari kaw asubuhun. Hello, isab, shout out, no, duun ha Talisayan, ha Taluksangay, ha Tulungatung, unu pa in manga letter T, kuwan ta di, Talabaan, bigla' ku sadja kiyatumtuman. Inday ku. Ha? Oo, ha manga, mataud kita, no? Mataud kita manga letter T. Tala, Talabaan, Taluksangay, Talun-Talun, nasabbut ku na ba in Tulungatung? Ini, unu pa? Talun-Talun, di ba? Ubus na. Ayan, no? Hello, shout out, good morning kaniyu isab, no? Oh, mayta' awn manga tau ini na mahunit tuud laung niya, no? Mahunit mu laung niya pakisamahan. Atawa ini, di' mu tuud sila, di' mu kabayaan na in sila mara mag-iban, no? Atawa di' kaw mabaya' sin makapag-agad iban sila. Awn kasi manga tau na laung pa di, no? Ini, atawa bang ikaw in asubuhun ku, no? Bang mari asubuhun ta in baran ta. Yari, dugaing da isab in amu laung niya, biya' ba sin hinang kaina, dugaing da isab in amun maghinang kita, pasal sadja sin, bat sadja laung niya makahinang, minsan di' mu kaingatan atawa di' mu kabayaan in hinang. Ha? Iban laung ta, yari isab, laung niya, ini mayta', awn tuud manga tau na laung pa sin Tagalog, mahirap pakisamahan. Awn kasi laung niya manga tau isab. Number one na, yari, no? Bang, hawnu kaw ha duwa klase sin tau. Ini, ikaw ba in di' mabaya', atawa ikaw ini in amun laung niya mas mabaya'. Bunnal niya, no, in hambuuk pa hambuuk, pakanya-pakanya katu', ini maingat magda. No, maingat kita, maingat sila magda, iban amu laung niya awn tuud ini mag-unu yan, bukun magtapuk, oo, kasi bang mu tapukun, ini kuwan tuud, di ba? Wayruun, kumbaga, di' kaulian, iban di' kaubatan. Di ba? Iban di' ma-solve. Ha? Minsan kasi in problema, bukun siya biyadtu ka bug-at atawa kalaum na para di' laung niya masulut, di' maparayaw. Sa' pasal sin, unu, hitapuk. Ha, hangkan na in laung pa nga di, awn lang tuud manga tau. Maingat sila magda, iban maingat sila magpaguwa' sin problema. Oo. So number one, laung pa nga di, in awn manga tau, kaibanan katu', maingat sila magda. Ha? Bukun yan saukat na mabungis, atawa daran laung niya diyurugalan. Taga dugal kaymu in tau yan. Ha? Yari isab ba, awn aku kiyatumtuman. Ini hambuuk siya kuwan, hambuuk siya laung ta mataas in ranggo niya. Ini, di' ku na katumtuman bang biyadiin kami nakapagkila atawa biyadiin aku isab nahinang niya. Yaun, maiyang ku siguru bagay. Ha? Ini, sa' kabugaan siya, no? Kinakatakutan siya sa barangay. Ini, iban, amun bang mu asubuhun in ngan niya, hambuuk da in hibayta' kaymu sin manga tau. Halungan nila. Kaya tamu unu, mabungis. Oo, mabungis. So, yaun, ini paggabi laung ta, kiyarihilan kita sa waktu, do, di ba? Amun, tawagun kaw sin tau bagay, atawa taymanghud, atawa anak. Di ba? Ini hati niya, in unu awn siya, biya' da isab sin kaymu, no? Oo, magsukul gali kami, no? Magsukul aku isab ha, ini biya' na namu' amaun iban inaun, ini ha pag-sponsor, iban libre kami isab, no? Diya kami kimaun ha hambuuk isab masarap isab pagkakaunan di ha Zamboanga, no? Siyempre, di' ku na sabbutun yadtu, pero magsukul, ha? Oo. Ini kita mu, awn manga biyaan, manga tau, di ba? Ini pagsarang-sukulan. Oo, pagsarang-sukulan ta, no? So, yadtu, ha? Number one, laung pa nga di, awn manga tau, ini, iban pakanya-pakanya katu'taniyu, awn manga problema. Siguru, minsan nagdurungug biya' yaun, di ba? Awn kita manga problema. Sa' di' mu yadtu manjari isab na adlaw-adlaw sumilawak kaw isab, no? Amun isinisigaw mu sa lahat ng tao, ipinapaalam mu laung, ipaingat mu ha katan tau na awn kaw problema. Di ba? Siyempre, bukun biya' yadtu. Amu laung niya, ha? Ini, awn lang manga tau maingat magda. No? Pero bukun sila yadtu diyurugalan atawa bukun sila madugal kaymu. Ha? So, ikabalik ku didtu amun hambuuk laung ta nagtataw-maas ha kawman yadtu, no? Kabugaan siya sin manga tau. So, hambuuk adlaw, ini paggabi, close na kami, iyasubu ku, no? Iyasubu ku siya, laung ku, "Bapa', mayta' laung ku ini daran kaw diyurugalan, no, bakit lagi kang galit?" Laung niya, "Bukun. Kaya tamu utubin, bukun aku ini daran-daran diyurugalan. Actually, laung niya, bukun, way aku diyurugala. Bukun aku madugal ha manga tau. Sa' pasal sadja yaun amun di' ku kaingatan, bang biyadiin ku, ha, kansiyu ku paguwaun in manga problema ku kasi bang ku kakitaan in manga tau, katan problemado. So, biya', di ba? Pasal sin di' ku kaingatan unu in hinangun, ini, hangkan na biya' ini na in reaction. Awn na isab, ikaruwa laung niya di, awn isab time, mahunit kita, ini makapag, di ba, bukun basta-basta, no? Hangkan na magsukul tuud kita bang awn manga tau kakilahan mu, amu laung niya mag-click magtuy. Kaya ta may mag-click magtuy, no? Bahasa sin manga kabataan. Amu laung niya, magkugdan kamu magtuy, di ba? Yung mag-click, di ba? Yung hindi na kailangan na maraming, unu in pagtawag nila? Introduction, di ba? Mag-click magtuy, magkugdan magtuy in pikilan. Bang kaw awn tau kiyakilahan na bihadtu, ini pagsarang-sukulan. Kasi awn time, mahunit. Kahunitan pa kaw, no? Kahunitan pa kaw makawa' in amun pangandul sin kaibanan tau. Di ba? Minsan mahirap, no, na ibigay yung pagtitiwala, no? Kasi ikaisa niya, bukun sibu'-sibu' in pagpalaggu' katu'. Bukun sibu'-sibu' in pangaddatan natu'. Ha? Bukun sibu'-sibu' in priority, di ba? Biya' high school, ha? Awn aku ini pasal sin siguru di' siya mag-inu-inu, no? Iban masarap daran in kuwan niya, in baun niya tagna', no? In magdā siya manga tinapay, no? Magdā siya tagna' manga biskwit. Masarap manga pagkaun niya. Sa' yaun, bang amun laung ta manga magpanayam na, mag-basketball, di' siya mag-agad. So, didtu lang kami di' magkugdan. Pero, ini, di ba, di' ta mapagsibu' sali' in manga amun laung ta pangaddatan. So, ini katuwa, yaun, awn kasi manga kaibanan tau na bukun sibu' in amun laung ta unu in kabayaan hinangun. Ha? Ikaw mabaya' kaw ini maglunsul. Ubus in iban mu atawa in bagay mu, mas kabayaan niya in ha bay sadja. Ha? Di ba? Amun mas mabaya' siya ha bay sadja. Di' na amun magpanaw pakain-pakain. So, yaun subay mu yadtu kahatihan. Subay ta hatihun in tau. Oo. Ha? Awn kasi waktu, tabiya' isab duun, mas, most of the time, no, yung gusto kasi natin, kita in hatihun. Ha? Kita in hatihun. Oo. Ini, hambuuk ha manga di' ku kalupahan, labi na, bukun hat ha bang unu, bang kita awn kagunahan. No, minsan kasi, hindi dapat yung atawa usalun mu siya, atawa hinangun mu sadja bang awn kagunahan ta. Awn isab waktu, ha supaya maawn in parsugpatan, no? Magkaroon ng koneksyon sa ibang tao. Awn time, ini, subay mu isab siya hatihun mu na. Kasi laung niya, laung pa nga sin Tagalog, no, mas lamang laung niya ang may alam. So, bang mu kahatihan in tau, kaingatan mu bang biyadiin, atawa hawnu kaw magtagna'. Ha? Bukun man yan isab, siyempre, bukun saukat na kaw taga, ini, kita mu in hinang amun laung niya, mag on the ground atawa magradyo sin kawman, no? So, magsukul isab ba, hello, shout out, good morning, no? Siguru ha manga ini nabisita sin DXAS, o kakilahan niyu ra isab, no? Atawa ini nakapagkita' na isab kitaniyu, labi na duun ha, laung ta ha, duun ha manga Barangay Rio Hondo. Hello, shout out isab ha manga barangay officials sin Barangay Rio Hondo. Ha, ini, katumtuman ku Barangay Mampang, oo, ini, ha Barangay Upper Calarian, no, duun isab ha manga Flamingo, ha ini Kapuk, ha Golf, oo, ini ha, duun ha Sinunuk, no, ha Barangay Maasin, ha Barangay Talisayan, no, katumtuman ku pa, no, ta aku da pa yu, duun kami isab nag, ini amun late birth registration na topic. Oo, ini sin amun bakas time yadtu. No, amun, bukun, di ba, bukun amun first day pa lang kamu nakapagkita', ubus way pa kamu tuud nakapagkila, way pa tuud kamu nakapag-agad iban sin tau, di' man yan magtuy isab ini maasip. Ha? Di ba? Hindi ka man yan agad-agad na, kumbaga parang papansinin, amun laung niya close na kamu magtuy. Di' pa man yan, no? Amun, awn sila pagtawagun, atawa awn kita pagtawagun laung niya, tansyahan. Hati niya, estimate-un na. Oo, unu ba in addat niya ini? Kasi, di' manjari isab ba, amu, hangkan na nga laung ku, awn, sambatan ku pa, awn manga tau, di ba, may mga tao talaga na hindi na kailangan na maraming introduction. Magtuy na yan mag-click, magtuy na yan magkugdan, no, sibu' in pikilan ta. Hangkan na nga, bang awn manga tau, hipara, atawa hipakila kaymu, na biya' yadtu in amun pagdā nila, biya' yadtu in pagpakila nila kaymu, subay mu tuud sila, subay mu sila pagsarang-sukulan, no? Pero awn kasi manga kaibanan tuud na, bukun magtuy biya' yadtu. Di ba? Kuwan pa. Kumbaga, amun ini, kitaun na nila, no? Amun mas kagunahan nila in mahaba' waktu na makapagkila-kila kamu. So, ayaw kita dugalan, amahan, bang awn tuud manga tau na minsan kita mabaya' mahinang kita magti-close kanila, pero pasal sin amun bukun sila. Oo, bukun sila biyadtu. Subay mu sila hatihun. Subay mu mas palawakun. No, mas pahawaun mu pa in amun panghati, na kahatihan mu sila, ini dayng sin amun hatihun nila kita. Oo, kasi minsan, no, kabayaan ta, kita in hatihun, bahala na sila. Di' manjari, no? O, kumbaga, laung nga yadtu, kita in taga kagunahan, kita in subay, ha? Sumuuk, iban subay kita in humati. Oo, bukun kita in magpahati. Ha? Pero yadtu isab bang kita mabaya', no? Sikere kita man, amu niya maintain relationship, no? Atawa bang kita mabaya' isab sin amun maawn in parsugpatan iban sin sila. Biya' ba sin kami, no? Di isab ha program ta di ha DXAS, no? Mabaya' kami sin amun mataud kita connection. Bukun yadtu para ha unu-unu, sa' ha supaya isab tumaud pa, iban lumawak pa, in amun laung niya, makatabang kita. Oo, di ba? So, bihaun, pagga laung niya kita in taga kagunahan, na kita in maingat humati, iban kita in maingat amun lawagun, bang hawnu in amun sibu' kita, ha supaya maawn in connection, iban amun laung niya, ha? Pasugpatan ta. So, bukun kita magtuy dugalan. Kasi kita in taga kagunahan. Oo, ha? Ini subay ta hatihun in tau. Alright, time check. Lisakan pa tag-isa na, iban 8:04 minit ha maynaat ini, manga tuwan, manga dayang. Siyempre, yari na isab laung ta in manga pila kalangan, no? Hipasampay isab pa katan. Magbalik in program Radyo sin Kawman. Di pa rin isab ha adlaw Isnin, nagpapahangin-hangin, nagdurungug ha manga kalangan. Magbalik in program, di ra, ha way pagmiskin, way pagdayahan, ha 1116 DXAS, your community radio, Radyo sin Kawman. sugu mu. Tunggal kaw ha lawm jantung ku. Ay na kaw mahanggaw, tungud sin kita duwa. Landu' mahugut na, asta na kasi-lasahan, asta na atay puti'. In hinang sin kita duwa. Janji' ku tumtuman, lapal ku dunguga sampay hinapusan napas in lasa ku kaymu. Langit tukuhun ku, subat tampanan ku, tanda' maya' na puspus kaymu. Nyawa ini hidup ku, tanda' sin lasa ku kaymu. Mahunit na magbaluan, minsan hikamatay ku pa. Janji' ku tumtuman, lapal ku dunguga sampay hinapusan napas in lasa ku kaymu. Langit tukuhun ku, subat tampanan ku, tanda' maya' na puspus kaymu. Nyawa ini hidup ku, tanda' sin lasa ku kaymu. Mahunit na magbaluan, minsan hikamatay ku pa. Asta na kasi-lasahan, asta na atay puti'. In hinang sin kita duwa. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulat ku in ngan mu ha labayan, ampa mu inda pagkakitaan. Siyulat ku in ngan mu ha tandawan, ampa ta kaw inda di' pagkalupahan. Alright, manga tuwan, manga dayang, no, time check. Lisag hangpu' tag-isa na, iban kapatan tag-unum minit ha mayna't ini. Yan, masi-masi ra ba? In manga Kabagayan ta isab duun na, amun siguru ampa nakabati. Hello, salamat tumubin. Magsukul isab ha pag-play mu sin favorite ku kalangan, Astana Kasilasay. Pasampay ku yan ha manga kabagayan, masi-masi na man tumubin yari naka-monitor ha program. Ayan, sige. Magsukul isab ha, duun kaniyu yan, no? Pa manga ini kabagayan ta isab. And siyempre, sa manga naka-monitor da isab hari Facebook. Awn na, awn ini isab manga nag-like katu'taniyu. Hello, duun na. Hello, ay, hello kay Mother. Yan, good morning, no? Rosalina Laingo Hamid. Kay Sir J. Ayan, no? Sir J, good morning. And unu pa in manga comment ta? Buenos dias. Ayan, no? Buenos dias isab. Oo, ay, hello. Duun ha kuwan. Ini na barangay, unu ini, Victoria. No, hambuuk ha manga favorite ku barangay. Malingkat in ngan, no, Victoria. Ubus, ini, kalingkatan aku tagna' duun ha barangay yan bang kay maglabay. Kasi awn siya, biya' awn siya yadtu amun manga naka-stack na batu, di ba? O, stack na net. Pero biya' yaun, biya' way ku nakita'. Mayta' yadtu, pasal sin nagtaas na in kuwan, no? Tumaas na yung daan na natabunan na ba? Biya' diin yadtu. Di' ku na sa pagkakitaan. Ha bridge tagna', no? Awn yan biya' manga batu nakakuwan, nakakuwan siya ha net. Para di', parang pangkuwan sin kuwan ba, no? Flood control. No, malingkat yadtu. So, di', kalingkatan lang aku duun ha kuwan, ha Victoria. Iban di ha Manikaan, no? Malingkat da isab in highway, no? So, hello, good morning, ha. Shout out isab, katumtuman ku, awn kita bagay duun ha Manikaan, no? Manikahan. Pagbisitahun namu' tagna' yadtu, ini in biya' kadday niya, no? Kamusta na ba hi Sir Ed ba yadtu in ngan niya, no? Di' ku na katumtuman. Yan, so, okay. Yari isab ba, amu yadtu in biya' topic ta isab kaina, no? Mayta' laung niya Utu' Bin, yaun, awn tuud manga tau na mahunit mu tuud mara atawa di' mu sila ini makuan, no? Amun mahirap laung niya pakisamahan. Ha? Awn ba? Kamu, awn ba kamu tuud ini hambuuk lang isab ba, ayaw na kita magpataud. Awn ba kaw kakilahan atawa ba, awn ba tau na ikaw mismo, no? Kahunitan kaw tuud magkuan kaniya, no? Amun, kumbaga, makisabay atawa makisama. Oo, pakisamahan siya. Di ba? Oo. Laung pa nga di, ini mayta', atawa unu in subay, no? Atawa hinangun ta. Kaya ta mu bukun lang hat hambuuk tau. Oo, ini taliun mu isab ba, ini hambuuk tau, hambuuk tau lang, atawa hambuuk tau sadja, in magpa, di ba, no? Amun magpaubus sin kusug mu, iban magpalawa' sin uyum ha pamayhuan mu. Sige daw, di ba? Isang tao lang yung magtatanggal ng saya, no? At yung ngiti. Unu kunu'? Secret. Ha? Unu in secret? In tau. Oo, no? Ikaw, ha? Awn ba? Ini, pero kita mu, laung di isab, number one, ha? Secret answer. Laung pa nga di, number one isab laung niya, ini, okay, ayan. Di ba? Bang aku, bang kaw isab laung niya papiun. No man is an island. Wayruun isab tau na amun wayruun mabaya'. Di ba? Sobra isab in sakit, iban ikaw na, no? Ikaw na iban sin aku. Wayruun tau mabaya' duma mag-agad, no? Wayruun mabaya' tau duma mag-abay iban sin aku, di ba? Parang mahunit isab yadtu taliun mu, no? Iban siyempre siguru misan sa yan isab hisiyu tau kasakitan, di ba? Masasaktan ka rin, no? Yung walang gustong makipagsalamuha. Ha? Hangkan na laung pa nga di, piun mu, hangkan na laung niya, no, bang awn manga tau amu ini makarihil, ha? Amu laung niya makarelax kaw bang sila in iban mu. Di ba, awn manga biya' yadtu, no? Awn manga klase sin tau kasi na nagdirihil laung niya, masannyang in parasahan mu bang sila in iban mu. Ha? So, di ba? Bang awn, di ba, minsan sab lugar, di ba? Bang awn lugar kaingatan mu na ini makarihil, ha? Makapagpahayang-hayang sin pikilan mu. Ay, magsukul tuy kahapun, no, yadtu, awn hambuuk bagay pamilya. Ini tiyawagan kami, piyaagad nila kami kahapun isab, no? Libre nila kami sin pagsukay. Oo, miyagad kanila nagkuan. Way kami sab na may dagat, pero piyakaun kami, ini, piyakahawa. Yan, magsukul isab, di ba? So, bang awn manga tau, bihadtu isab amun dihilan kaw waktu amun makadihil isab makapagpasannyang sin pangatayan, no? Makapagpasannyang isab sin parasahan, sin baran. Mayta', di ba? Yaun, sila in subay mu dihilan waktu na dahun mu mag-agad-agad. Iban laung niya, yari pa, ha? Amun manga tau isab na dumihil kaymu kuan na, sambat pa nuk, ayan, kasannyangan, iban laung niya amun manga tau, iban yari, bukun mangi' da isab, no, amun lumayu' kita ha manga laung niya maka-stress. Ha? Awn kasi biya' yadtu, no? Awn kasi manga tau na ini in amun, bukun ba mangayu' kaymu solusyun sin problema. Sa' amun, paproblemahun kaw sab sin problema nila. Tabiya', ha? Tabiya' isab, bukun man katan, no? Yaun, aw, baka may manga pag-uugali tayo na ganun minsan, di ba? Pero, yaun, problema ta yan. Problema mu yan, no? Bukun yan problema sin dugaing tau. Amura kuman isab, mabaya' kita, mangayu' kita, no? Amun laung niya, sambat pa, ini, mangayu' kita advice, no? Mangaru kita isab, di ba? Amun, saka lang kita advice, no? Or kawsa ba strategy. Pero, problema ta yan. Awn kasi kaibanan, atawa awn kasi waktu, mabaya' kita isab na paproblemahun pa dugaing tau in problema ta. Na in which di' pwede. Di' pwede, no? Subay kita. Kaya, iban kaya tamu, wayruun dugaing maipagmalaki. Ha? Ha kabuhi' ta isab di ha dunya, no? Bayta' bunnal lang. Wayruun dugaing isab amun hika, bang kāku' hadja, kāku' isab, no? Amun, wayruun dugaing isab hikapasannyang ku, atawa hikakuyag sin pangatayan ku. Ha? Labi na bang amun kita karihilan laung niya pagsulay. Di ba? Yung manga pagsubuk laung niya sa buhay, amun, ha, ha tulung tabang isab sin Tuhan, ini ha ulung iban kasi niya, karihilan kita isab, ha, yaun solusyunan, ma-solve natu'. Awn isab nakatabang, pero amun kita mismu isab in imaku, kita mismu isab laung ta in imatubang, no? Hinarap mu yung problema, amun solusyunan mu, solve mu, yaun, amu yadtu in wayruun na, no? Wayruun na tuud. Dugaing pa laung niya lawag-lawagun. Last, okay, no? Bago kita isab mamaid laung pa nga dii, ha, sambat pa. Ayan, no? O, hangkan na ini, ha manga di' ta mapagsibu'-sibu', no? Sali' in pikilan sin tau, sa' mura-murahan isab amu laung niya, pi'un ta in hatihun, iban paawnun in amu laung niya, ha? Mas marayaw in masannyang dayn sin amu laung niya kanya-kanya, ha? Amu kanya-kanya iban mahiluhala' pa. Hangkan na mas marayaw pi'un ta, no? Pi'un ta in amun hatihun, iban pi'un ta hisiyu in manga tau. Dahun ta laung niya mag-amun ini mag-agad, ha? Iban amun laung niya mag-imun-imun, magtipun-tipun, amun pi'un ta in manga tau na kahatihan kita, iban kahatihan ta sila. No? Piliin natin yung mga taong naiintindihan tayo at naiintindihan natin din sila. Iintindihin, no? Amun hatihun ta sila, ha supaya isab kahatihan kita. Magpahati kita sin kiyahatihan ta sila iban kahatihan nila kita. Alright? So, yan isab in start, ha? Oo. Kunsum isab, no? Ini makapag hi-continue ta isab in topic ta. Okay, so, siyempre, yan na, Isnin, amu laung niya magpagaan-gaan na kita isab laung ta pahangin-hangin, ini continuehun ta in amun topic ta dii ha programa ta isab Radyu sin Kawman. Manga tuwan, manga dayang, oo, magsukul isab, ha, yadtu na in waktu, yadtu isab in biya' manga maniyu'-tiyu', ini suysuy, istoriku, bang awn isab biya' manga laung ta way kiyahatihan, atawa biya' manga laung niya limabi, oo, way isab nagpasaula-ula, nagpatumtum sadja. So, bang kamu awn ini mabaya' isab hi-comment, feedback, hi-text niyu sadja isab didtu ha cellphone number ta, ba'gu aku mamaid, no, hi-announce ku in number, 0916-296-6625, iban duun isab ha Facebook, amuna 1116 DXAS, your community radio. Manga tuwan, manga dayang, magsukul isab ha manga imabay timambay, ha manga nag-text, ha manga nag-chat, ha manga naka-monitor isab ha program. Gracias, magsukul, thank you, salamat. Salamat kaayu, shukran. Terima kasih. Manga tuwan, manga dayang, aku isab mamaid na. Aku hi Tumubin, in anak taymanghud pangtungud bakay, way isab nagpasaula-ula, nagpatumtum sadja dii ha programa ta. Amuna in programa daran-daran nagpapatumtum isab, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Minsan unu bangsa, manjari kita magkasi iban lasa. Maawn in pagkasi, bang awn paghatihi. Maawn isab in paghatihi, bang awn laung niya amuna pag-story-story, biya' sin programa ta ini. Minsan simpli-simpli, sa' malami. Magsukul, kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, mahuli, wassalam. Bayang-bayang ku, kita duwangan lasa maglaba, amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want